Чӑваш Енре федераци программипе пӗвесене юсаҫҫӗ. Кӑҫал Куславкка тата Патӑрьел районӗсенче юхӑннӑ шыв объекчӗсене йӗркене кӗртеҫҫӗ. Вӗсене ҫӗнетме укҫан ытларах пайне федераци бюджетӗнчен уйӑраҫҫӗ, республика та пулӑшать. Программа мӗнле пурнӑҫланнине ҫут ҫанталӑкпа ресурссемпе экологи министерствинче асӑрхасах тӑраҫҫӗ. Кӑҫал Вӑрмар районӗнчи Шӑхаль ҫывӑхӗнчи пӗве татӑлса кайнӑ. Ҫавна май кунти пӗртен-пӗр ҫул ансӑрланса сукмак пек ҫеҫ юлнӑ. Ҫакӑ ял ҫыннисен пурнӑҫне самай йывӑрлатнӑ. Ҫывӑхри 100 гектар ҫӗр ҫинче тыр-пул туса илме тавраран ҫаврӑнса ҫӳренӗ. Ишӗлнӗ пӗве шахтине федераци программипе юсама пулать. Унта хутшӑнма вырӑнти влаҫсен проект хатӗрлемелле. Хальлӗхе ҫак объектӑн хуҫи ҫук, ҫавӑнпа ӗҫ тапранман-ха. Ку тӑрӑхра пурӑнакансем сиенленнӗ плотина ҫуркунне пӗтӗмпех юхса каясран шикленеҫҫӗ. Лару-тӑрӑва тишкернӗ хыҫҫӑн специалистсем хӑш-пӗр сӗнӳсем пачӗҫ. Пире рекомендаци паратпӑр терӗҫ. Тепӗр енчен, сулахай енчен канав чавмашкӑн шыв юхтарма канава, ҫак плотинӑри канава аялла антармашкӑн спуска тума. Чтобы тепӗр ҫул шыв ку енӗпе ан кайтӑр, кайтӑр леш енӗпе. И ку енче выртакан трубасен юлччӑр вырӑнӗнчех курӑнмалла, чтоб ремонт тунӑ чухне ҫав трубасем эпир тепӗр хут ҫакӑнта кӗмер ҫине яма возможность пултӑр пирӗн тесе, чтобы ҫӗрпе хупласа хурас мар тесе. Кӑҫал федераци программипе икӗ пӗве юсаҫҫӗ. Пӗри Куславкка тӑрӑхӗнче вырнаҫнӑ. Шыв шахтине иртнӗ ӗмӗрӗн 80-мӗш ҫулӗсенче тунӑ. Унтанпа ӑна пӗрре те юсаман. 2009 ҫулта пӑхса ирттернӗ кунта комиссипе ҫак плотинана ремонт тӑвас пирки. Ҫавӑн хыҫҫӑн проектно-сметная документаци тутарнӑ. 2013 ҫулта ремонт тума тесе тытӑнма шухӑш тытнӑ. Ремонт тӑваччен маларах шывне юхтарса кӑларнӑ. Курӑнман ҫитменлӗх сӑнсах та курӑннӑ. Ҫавӑнпа та ремонт тумашкӑн халь иртерех тенӗ. Ҫавӑнпа та проектно-смета документаци ҫӗнӗрен тума панӑ темелле. Пӗвене юсама федераци хыснинчен 7 миллион тенкӗ куҫарнӑ. Республика тепӗр 600 пин тенкӗ уйӑрнӑ. Специалистсем ӗҫсем мӗнле пынипе кӑсӑкланчӗҫ. Шел пулин те, рабочисем графикрен юлса пыраҫҫӗ. Ҫавӑнпа объекта планран каярах йышӑнма тивӗ. Патӑрьел районӗнчи Ҫӗнӗ Ахпӳрт ҫывӑхӗнчи пӗвене ҫак уйӑхра туса пӗтерме шантараҫҫӗ. Шыв шахтине ҫӗнетме 8 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Ку плотинана подрядчик пирӗн хамӑрӑн Патӑрьел районӗнчен строительный фирма ООО «Стройкомфорт» ӗҫлет. Хӑйсен ӗҫне тӑрӑшса туса пыраҫҫӗ. Бетонсемпе ӗҫлемелли ӗҫсем кунта пӗтсе пыраҫ ӗнтӗ. Ҫавӑнпа та вот куратӑр хӑвӑрах кунта плитасем те хурса тухнӑ. Шахтӑри бетон ямалли ӗҫсене вӗҫленӗ, опалубкисене снимать тунӑ уже вӗсем йӑлтах. Водоток раллире аялта унта тоже шыв юхакан ҫӗрте гасительсене пурне те ремонт туса пӗтернӗ унта. Частично юлнӑ ӗҫсем ӗнтӗ халь пирӗн ҫак ӗнтӗ мостик тумалла, этот затвор установить тумалла. Еще тата юлнӑ дренаж ӗҫӗсем вӗҫлемелли. Чӑваш Енре пурӗ 554 пӗве. Вӗсене тӗпрен илсен совет самани вӑхӑтӗнче тунӑ. Ҫавах та ку объектсен пӗлтерӗшӗ чакман. Ҫавӑнпа республикӑра пӗвесене сыхласа хӑварма тӑрӑшаҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Вероника Павлова, Никита Углев.